Ndaara si mi waaway mo yiide min tigi mi ajouta mo. En fof en nanii ko feƴƴi kon ka stade, ka ɗuma kan ka symposium. Haray non sabu ɗun ɗon, hiɗen mari ɗoo invité ɓe arooɓe yewta en ɗoo. Haray addu ɗuma on, addu demande on, mi ƴetta ma ɗoo. E mari déclaration forte mo mi faalaa yo on jentito ɗoo. Parce que ko waɗi ɗoo kon, c'est pas quelque chose de négligeable. Yacouba Ba, Fall 879 214. Ok, écart on hino ɗuytaade hakkunde maɓɓe. 79, goɗɗo ini 79. Hello, Tola from Gambia. Haray addu invitation on ɗoo, mi ƴetta ma. Ɓay fuɗɗike niɓɓude ka mi woni ɗoo. J'ai une longue journée, très longue journée. Tu es vraiment courageux, que Dieu te protège et t'aide à atteindre tes objectifs. Amadou Sadio Ba, merci beaucoup. Amina. Que Dieu nous aide. Haray addu invitation on ɗoo, mi ƴetta ma. Mi faala haray en annditu ko ko feƴƴi kon ka stade ɗoo, ka symposium ɗoo, hiɗen mari ɗoo information ji ɗi tawata ɓeynguure nden ka famille ko inni wondema ko Alhaji Seexuna wasiyinoo wondema ko ɓe wi'eteeɓe ɓen ɗoo, ko coordination, mo ɓe wi'i ɗoo ko coordination Fuuta, ko ɓen ɗon wo jonnete yewtere. Fii on ɗun non, jaka Alhaji Alseni ko jindi ɗoo kon fop, d'après maɓɓe, wo ɓe weldaano e Alhaji Alseni. Jooni non ko sabu haalaaji ɗi ɓe wonnoo wolde ɗin wi'a yo jamaa on jattitu leyɗe mun ɗen Fuuta. Ko sabu ɗun ɗoo waɗi si Alhaji Alseni kañun kadi ƴetti distance mun on e maɓɓe. Kaa ko problème ji goo woni hakkunde maɓɓe ton, ce qui est sûr, en fof en yi'ii ko feƴƴi kon ka palais ɗon. Ko tawi ɓe ƴetti, ɓe jonni haala ka woɓɓe ko. Jooni non ɓay en tefii gibi ɗun ɗoo waɗi, en humpitike piiji tati ɗi mi senndodata e mooɗon ɗoo, ɗoo invité jo men on arde ɗoo, o yewta ɗoo haala ka tawata mi faala en fop bimbi. Si weeti, yo taw ko e ɗun ɗoo woneten. Haala wonka extrêmement important. Go'o go'o, o coordination waɗaaɗo ɗoo, ko coordination mo tawata on nanay audio ji ɗoo, ɗi tawata ka ɓe fottunoo ka frontière entre la Guinée e Sierra Leone, ɓe mari jalunkeeɓe ɓen, ɓe mari ko ɓe wi'ata kaaya. Ɗoo non, ko ɓe yaafoo lan ko mo woni e yewde ɗoo kon, naa semmbingol hawre nde kañun Idi Amin en faalaa yo waɗu Fuuta. Naa ɗun mi woni e semmbinde, mi filloto woni. Senndindiron ko mi woni e sifaade kon, e kon ko mi woni e yewtude kon. Mi sifoto woni ko feƴƴi kon. Naa yo nanu yewtere an nden sikkon ko mi woni nde yewtude. Kañun Idi Amin, mo fokkintini ɗoo concept wi'eteeɗo Mande Njalon, mo tawata ko gibi 2010. Hiɗen annditi fewndo CNRD arno, en nanno audio ji ka wi'ano Mande Njalon no nodditi Caangel Boori. Caangel Boori ɗun ko hammirgol senngo Popo Dara on, serugol Hamma Leeluma, ko ɗon Caangel Boori woni. Woɓɓe hino ton tawɓe hino wi'i, ɓe faala hettude hoore maɓɓe, ɓe hetta doole maɓɓe. Ɓee ɗoo non hiɓe manipuleede, anndintinen non, Fuuta hino fotti, hino nantondiri. Haa ka ɓee ɗoo ari. Manipulation mo ɓe woni e waɗde on non kanko Idi Amin, ko wi'ugol wondema ɓe geru en 2025 ɓe hetta leydi maɓɓe ndin. Ko taw 2025, yo taw goɗɗo alaa fewjude hoore maɓɓe. Comme si haray wano fewndo ɗoo nii, goɗɗo haray no doola. Donc, Alhaji Seexuna wo jonnuno, wasiyino wondema wota ɓe jaɓu dey Alhaji Alseni yewta, parce que ko ɓe nawni ɗon kon fof Alhaji Alseni ndaaroyaali ɓe, hawre no hakkunde maɓɓe, coordination Fulɓe haali Pulaar on. Min hari neeɓi ka min fewjuno wondema yo coordination on itte wi'eede Fulɓe haali Pulaar. Foore ko coordination forestière wona wi'eede. Manden ko coordination Manden. Min fewjino ɗun gibi neeɓi sala, yo wi'e tun coordination Fuuta. Comme par hasard, ɓee ɗoo kamɓe kadi ɓe wi'i coordination Fuuta. Kamɓe ko e innde ɗun ɗon ɓe présenti. Ɗimmel mun ko haanuɗon anndugol, ko plan mo ɓe waɗi, mo ɓe prépari, mo tawata ɗun ɗoo ko birikiire goo woni ko ɓe joƴƴini. Ɓe gaynaali tawa ko ɓe woni kon fuu. Min heɗintinay on non, onon tigi nanon position ji maɓɓe ɗin. Ko yimɓe Seeku Tuure ɓe woni e gollitirde. Donc en anndi laamu Seeku ngun ngu arti. On nanay non heɗitoɗon ɗoo moƴƴa anndon ko laamu Seeku arti. Wonande non ɓe anndaa ɓen, kañun Alhaji Seexuna ko petit un o mo ɓe innaynoo Momo Zo. Momo Zo, koloyji no Kalum, ɗi tawata ɗi uddanooma, ɗi acciranooma yarireede fii honɗun? Ɓe udditayno ɗin koloyji, ɓe inna goɗɗo naatu ka nder koloyru nder ton men omba. Ko innaynoo kon so, yo yimɓe ɓen ar naata ka nder koloyru, si ɓe ukkanooma ka nder koloyru nder ton, ɓe ukkayno nder ton haa yimɓe ɗuuɗa, ɓe omba, ɓe wara ɓe. Ɓen ko ɓe maayooɓe nun ka nder koloyji, ɗin koloyji no Konaakiri, yimɓe ɓen hino anndi ɗi goy. Ko woni tuma en faaletaake yo yilto, ɓay non kanko ɗoo Idi Amin o faala yiltitaade e nden temmeere, jamaa on fow annda Wondema Alla hinno Alhaji Seekuna, ko petit woy nun on wi'etenooɗo Momo Zo. On non Momo Zo, ko denɗiraawo wi'etenooɗo Ammara Suma. Ammara Suma ko députéjo nun fewndo ka colonisation, wonnooɗo ka Assemblée nationale française e konti la Guinée. Tawnooɗo ɓay innaama indépendance no cippireede fii yo hettu, o faalano wonde ka hoore parti PDG-RDA. Seeku Tuure fooli mo, o immi o yehi o tawtoyi Fulɓe ɓen. Mi wowlira non. Bari Jawwaadu, Bari Trois, e on tuma hari Sayfullaahi Jallo. Sayfullaahi Jallo immi yehi wontidoyi e kañun Seeku Tuure, heddii ɓee ɗaa ɗiɗo. O wondi e on ɗon wi'eteeɗo Bari Trois, Bari Jawwaadu, e on parti wi'eteeɗo BAG, Bloc Africain de Guinée. Mo tawata hannde ɗo woɓɓe récupéri on parti ɗon, inniti mo innde goo, Bloc pour l'alternance de la Guinée. Mi wolta innde maɓɓe, kono on annday wonɓe. On parti ɗon, on wi'eteeɗo Ammara Suma, ko e on parti o wonnoo haa la Guinée hendi indépendance mum on. Ɓay la Guinée hendike indépendance mum on en 1958, tawi 1956, woɓɓe goo wari woɓɓe goo. Mi wowlira non. On milice mo Momo Zo kañum wonnoo e mum, ko honɗum no waɗi si on Momo Zo kanko o woni violent? Denɗiraawo makko on kañum woni o wonaali violent, ko parce que on denɗiraawo makko wi'eteeɗo Ammara Suma, baaba makko ko wi'etenooɗo Almaami Kaala Suma. Almaami Kaala Suma hari ko roi. Hari on tuma, no anndirnoɗen non Fuuta, en wi'ayno ko cernoojo on, wi'en ko alfaajo on, wi'en ko lanɗo on, wi'en ko almaami on. Kamɓe hari Basse-Côte, hari ko roi ɓe innayno. No woniri non, a nanayno ɓe inna roi Dahomey. Maa no nanaynoɗen non hiɓe inna Dina Salifu, maa no nanaynoɗen non ɓe inna Zegbela Togba, ɓen résistant ɓe ɗon. Kanko non o wi'eteeɗo Almaami Kaala Suma, hari kanko royaume makko on ko Kaaporo wonnoo. Hari ko ɗon Baagaaɓe wonnoo, ko Baagaajo non on wi'eteeɗo Almaami Suma, Almaami Kaala Suma. Oo ɗoo, sabu ko tawi mo laamii kon, o ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen, o naadi ɓe lekkol ɓe janngi. On wi'eteeɗo Ammara Suma, o naati lekkol o janngi moƴƴa. Ɓiɗɗo kotoo makko on non, kaa ko ɓiɗɗo miñan makko, ko on wonnoo baaba oo wi'eteeɗo ɗoo Momo Zo. Kanko woni violent, o ronki yaade o jannga. Ɓay non soro maɓɓe feƴƴinii, ɓe haɓɓitii laamu ngun ko kamɓe hettata. Alors que non tawi jaahu on ko o wi'eteeɗo ɗoo Almaami, wi'eteeɗo Ammara Suma. On Ammara Suma, ko kanko woni baaben o wi'eteeɗo Mohammed, on no ɓeynata mo moodi, Fodé Mohammed Suma. Hiɗon anndi mo Jesi, o wowloowo harayno way wasi ko ruuloowo air. Ko honɗum no waɗi ɗum? Ko parce que baaben makko cippiriduno e Sékou Touré. Ɓay indépendance on heɓike 58, inna yo transition waɗe de 1958 à 1960. Sifa ko waɗa ɗoo kon ni, ko ɗum anndirton ko cinquième transition wonɗen ɗoo. Ko on ɗoo wonno première transition mo la Guinée waɗi. Sékou Touré ko honɗum waɗi? Ɗoo yo wi'eede 1960 hewti, tawi o fuɗɗike nanngude woɓɓe. Tawi o fuɗɗike wonde hannde kadi juuju baraajo. Hannde kadi tawi na faala wi'ugol élection ji waɗete. Déjà o geri taw partiji ɗin fof ɗi waɗi dissolution haa wonti parti unique. O waɗi ɓe nden ƴoyre ɗon. O heɓi doole hoore e maɓɓe. On wi'eteeɗo ɗon non kañum Ammara Suma, ɓay o yii ɗum, o immi o yehi Sénégal. Ɗoo non yo yawde o yetti ɗimmooɓe makko ɓen. O wi'i Bari Trois e Bari Jawwaadu, so yaltaali e nder leydi, on jooɗike ndii leydi ɗoo, Sékou Touré o mo on ɗon e yiide de, o nanngira on gooto gooto, o warira on gooto gooto, ɓe yawiti haala makko kan. O immi o yewto e Sénégal, o woni ton, Senghor jonni mo kaydi ton, werni mo ton, naadi mo ko Assemblée nationale maɓɓe, waɗi mo kañum fonctionnaire jo, tawi o hendoto salaire makko. Ko ɗum si yo ton Sénégal feƴƴiti en. Min nanii ɓe wi'eteeɓe ɓen, Mody Lamarana Sow, wonɓe États-Unis ɗoo ɓen, ɓe yiɗuɓe lan, hiɓe wi'a hiɓe jiɓi ko honɗum waɗi si la Guinée han jooni no retardi. Ko honɗum waɗi si la Guinée han jooni no retardi? Ko janfa ka cadre ɓe ɓe waɗanoo kon. E kanko Sékou Touré ko janfino wallitiiɓe mo ɓen, ko ɗum woni e yiltitaade e hoore meɗen. Jooni non ɓee ɗoo kamɓe ɓe artii ko Sékou Touré ɓe woni e memmintinde fii mum. Ko kanko ɓe woni e wurnitude fii mum. Ɗum ɗoo o yi'ataa ɗum ka livre ji histoire. Fii honɗum? Kamɓe winndunooɓe taariika on on tuma, wonɓe e falsifiude hannde ɗoo mutina, kon ko wonɗen yiide ɗoo fof hara Kambuwaaro o wowlaaka fii mum, Sékou Touré waɗee ka moƴƴo, ko ɓen wootuɓe ɓen kadi fahin wonnoo ko geri on tuma fii o wi'eteeɗo ɗoo Ammara Suma, hara fii makko anndaaka moƴƴa. Ko Sénégal o maynoo. O wonno ton haa o ƴetti latereeti, o woni ton haa o maayi ton. O artaano la Guinée. O inni kanko, ko ko wowlunoo kon tuma, o inni fattuujo nanngataa mo wara. Kanko ko ɓii lasiri. Ko hombo wowlunoo ɗum, on fof hiɗon anndi ko hombo faandinoo ɗum ɗon. Ɓiɗɗo makko on, o wi'eteeɗo ɗoo Fodé Mohamed Suma, e yii fewndo alliance ji ɗin waɗunoo en 2010, luttuɓe ɓen fof yawno tawtoyi Alpha Condé, kanko o luttuno ka wonnoo ɗon, parce que mo anndi baaba makko ko honɗum yeetinoo mo fii nunɗal fulɓe ɓen. Mo anndi baaba makko ko yeetinoo mo fii moƴƴuki maɓɓe kon. Mo anndi kadi baaba makko ko yeetinoo mo fii Sékou Touré en e nanduɓe e maɓɓe kon fof. Ɓay alliance ji ɗin fuɗɗike ɗo 2010, o salino kanko yahoyde ton, parce que mo andi kala yahoynooɓe ɓen tawtoyi on tuma non, alliance ɗum a wonno arc-en-ciel on, mo andi ɓe ninsoyayno kadi. O luttuno kanko ko won ɗon kon fop. Hay jooni ko on hino wuuri, o wi'eteeɗo ɗon honno Fodé, honno Fodé Mohamed Soumah, himo wuuri hay jooni. Ko mi woni on e yeetorde ɗum ɗo ko yo on anndu gravité ko kanko Idi Amin woni ko fokkintin ɗo, parce que ko kanko woni ɓaawo maɓɓe. Justement ko on ɗum o eɓɓi, ko remplaçata ɓee ɗo, eɗen anndi ko ɓee ɓe ɓe innaynoo ɓen Suuna Yansane, ko ɓe ɓen ɓe faalano yo remplace ɓe. Woɓɓe inni Alhaji Mansour Fadiga, woɓɓe wowli ton kañum kadi mi yeggitii si ko wi'eteeɓe ko Ndungu Silla ka ko honno ɓe wi'etee, ko hakkunde ɓen ɗon tato. Ko honɗum Idi Amin waɗi? Fewndo ɗo nii ko wi'eteeɓe Alhaji Mamudu Kamara, jeyaaɓe Farana, jalunkeeɓe wa sifa makko, golluɓe Kindiya ka chemin de fer, cheminooɓe, ko ɓen ɓe faalaa imposude ɓe waɗa e hoore coordination kamɓe Basse-Côtier ɓen. O yi'i combien de fois ɓe hino détermini laamu ngun ɓe hendoto ngu. Mi faala non yo inviteejo men on ar ɗo, mi ƴetta mo. Si mi ƴettii mo ɗo, mi jentintina on ɗo yewtere ko feƴƴunoo kon ka ɗuma ɗon. Voilà, ndaara ɗo no mi wattira mo. Parce que mo mari déclaration o waɗata ɗo, mi heɗi on yewtere nde tawata haray feƴƴi, a, ɗum on waɗi échec. Mi anndaa ko ndu waɗi ni échec. Y a un problème. En attendant, haray mi faalay on jentito nde yewtere ɗo, nde tawata c'est extrêmement grave. Kono mi faalay on nanude moƴƴa non. Parce que yimɓe ɓen, ka mi yaltata ɗo mi wowla min na fine, imme, ngu laamu ɗo kala ɓatiiɓe ngu ninsay, parce que hino woodi ka ɓe huuli, on alaa lan jentaade moƴƴa. Jooni non ɓurti on laaɓande. Ko honɗun woni ko CNRD e kamɓe tigi particulièrement, o wi'eteeɗo Idi Amin ɗo, so yii ko fii makko mi woni e yewtude ɗo balɗe ɗo fow, ko parce que hino woodi ka huulani Fuuta, woodi ka huulani Lagine. Jentitee ɗo discours maɓɓe. Jokkuɗen kon, maana jokken ko jokkuɗen kon. On tuma non, si en gayni, en ngarta e makko, kanko e seytaane makko. E na an discours haran teran magoro. Jannguɗo discours on kin ka terrain. Ay, a fana la ni na buru. O yaltino valeur o ɗo. E discours fahamuma. Wonande nanoɓe discours ɓe ɗen. Ama sen fene attanu. Jokkuɗen kon, maana jokken ko jokkuɗen kon. On tuma non, si en gayni, en ngarta e makko, kanko e seytaane makko. E na an discours haran teran magoro. Jannguɗo discours on kin ka terrain. Ay, a fana la ni na buru. O yaltino valeur o ɗo. E discours fahamuma. Wonande nanoɓe discours ɓe. Jaaraama 007. Parce que jamaa mi jaɓaali wolde fes, ko on ɓe wona inviteede ɗo. Miɗo anndi fewndo ɗo ni on alaa ka leydi. Mi anndaa ko leer on mbo woni ka mon ton, kono min miɗo nani ɗo discours on, discours waɗi mi ɗaanaaki. Kono puisque na émotion goɗɗo yaarata, ko yowraango o yewtorte. Min yo mi contact ɗo, mi lanndo onon kadi. So nani yewtere nde tawata mi faala yiltitaade e mayre, jamaa on taw heɗitoo nde, tokken. Si onon kadi mi arta ɗo, waɗi si mi contacti on onon, yewtere miɗo annditi ɗon waɗuno e stade rowani. Hay neɓɓaali taw goy, mi faala nden kadi yo jamaa on heɗito nde. Donc haray fuɗɗoɗen ɗo taw. Mi anndaa si on humpitike taw ko woni e feƴƴude ko Lagine moƴƴa. On humpiti. Ok. Ɗo nande lan moƴƴa, jamaa on kadi mi ndaara si ɓe nande moƴƴa, onon kadi ko wonɗon yewde kon. Mi lan nande, lan nande moƴƴa. Ok, am faala yo jentito nde yewtere ɗo ko feƴƴi hecci hankin ka Alhaji Seekuna wonano e waɗaneede ɗon du'a si fure maɓɓe on ƴette. Invitons à ce micro le représentant de la coordination de la Moyenne Guinée, El Hadj Thierno Dade Ba. On nani ko inni coordination de la Moyenne Guinée. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Haray jamaa on salminaama fota wona. Nande. Ko mi woni e yokkinde ɗo kon seeɗa, wo innde coordination Alhaji Mouhammad Sy Sawane Moyndi. Hara ɓe maaki ɓe salmini jamaa mooɓondirɗo, jamaa Lagine on fow. E jamaa Basse Guinée Bolonda Alhaji Seekuna Suma. Ɓe maaki ɓe anndini jamaa on non kamɓe Alhaji Mouhammad Sy Sawane. Wondema Alhaji Seekuna Suma kañum ko joggiɗo ko jamaa Lagine on fof ko une famille gooto. Yo Allah moƴƴinan en. Ɓe maaki ɓe salmina jamaa on, kamɓe Alhaji Mamadou Sisa Wane Terra Moyen Guinée on. Ɓe holli ɓe torike jamaa on yarlagol fii Allah e Nulaaɗo. Haray ko jaatigi maɓɓe feƴƴini, ko kamɓe fof wonnoo e haldude fii no leydi ndi woni e yarude, fii yo ɓuttu e pottal wonu e leydi ndi. Hanki ɓe seenino ka janngugol Qur'aana, kono hannde tawi ɓe mari hoɓɓe ɓe waawataa seenaade, ɓe torike jamaa Lagine on fof yarlagol, yarlora fii Allah e Nulaaɗo. Alhaji Seekuna Suma ko mo annduɗen en fof, menen ɓe ni waali ka dambugal maɓɓe. Haray ɓe torike lanɗo leydi en, Père de la République, Général Mamadi Doumbouya, e denndaangal commandement makko on, e Premier ministre on, e dansa fof ɓe torike ɓe yarlagol fii Allah e Nulaaɗo. Ɓay Allah daali subhanahu wa ta'ala, "تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة." Yo Allah fewnu ɓe yaafo. Yo daɗɗo annoora e سورة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن عربا أترابا يوم في سكون فاكهة لهم فيها فاكهة ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب Ko lutti kon ko du'a. On nanii yewtere nden ɗoo, nde ɓee ɗoo waɗi. Ɗoo non yo mi jonnu on taw yewtere nden, ko honɗun waɗi si ko onon mi tuggi e yewtidu? Ko parce que hari on waɗiino nde yewtere ɗoo, nde tawata mi nanno nde, mi ronki nde weltorde on tuma, parce que hari miɗo marno position fii Alhaji Alseyni en e fii coordination on. Kono nde yewtere ko ɗun ɗoo wi'unoɗon on tuma. Hara ɓe holli ɗoo faaleeji men buy, ɓe holli haray kadi ɓe ɗoofi men. Hara ɓe toroto. Donc, hiɗon annditi nde yewtere ɗoo, hiɗon annditi, on nanii taw moƴƴa ko wowluɗon ɗon? Mi nani, mi annditi kadi. Hiɗon annditi ɲande wowlunoɗon ɗun? Mi annditi. O wi'uno ɗon iwtiri ɓaawo Alhaji Alseyni. Ça veut dire ko onon fof woni ko wallidi Alhaji Alseyni. Min kay miɗo wi'a ɗun koy, kono ko onon sakkitori dongal ngal. Ko onon sakkitori wallude ɓe haa ɓe hewtoya ɗon. Ko onon tawanoo yahugol wallitooɓe, suudu ndun sottaa ɓe naati. Ko onon yaadunoo nden ɲande ɓe yaaduno ɗon ɗon fof, on wowlino ɗun e live ɗoo. O wi'i kadi hiɗon iwtiri ɓaawo maɓɓe haa yi'on direction on fuɗɗike aalaade. Jooni non ɗii ɗoo ɗiɗi si en hawtindirii ɗi, ko ko nanɗon ɗoo wondema ɓe yehii ka symposium. Ɓe yawaama, Fuuta yawaama. Ɲande yewtunoɗen oyan tuma, on wi'uno, naa Fuuta yehi Kankan. Ko coordination yehi, ko ɓiɗɗo Fuuta yehi Kankan. On tuma men wi'uno, kon ko waɗi ɗon kon, mi sikkaa teddungal waɗa e mun. Jooni ɓay nay min ƴakkan jon ɲiiƴe, ko ko nanɗon ɗoo ɗiɗi. Ko honɗun ɗun ɗoo waɗi e mon ka wonɗon woo, maa ɓay on yi'ii ɗun ɗoo, ko honɗun woni ka ɗun ɗoo yaltintini e mon ka jannguɗon? Ok, haray mi adoray e hiwragol abonné ɓen fow, hiwro communauté on fow. E hikka ɗon kadi, e toragol Allah yo yaafo mawɓe men feƴƴinɓe ɓen, Alhaji Seykuna. E yaafanooɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin, okka ɓe aljanna. E toro kadi communauté Basse-Côte on fow yarlagol. E haa yewta Lagine fow. E no hollirɗon ni, min kadi mi jentike nde yewtere, mi noddaama kadi fii mun. Ibi ɗun ɗoo waɗi, e mi yewtidaama buy fii mun. Parce que ko problème goo kadi fokkitani Fuuta. Ko problème wonɗo très complexe. Si hakkil ardinaaka, e ngayka jasaama kadi, ko Fuuta ukko ombe. Mi faala justement yo frene ɗon taw, frene ɗon taw. No ɗoo mo audio mo mi faala en fow en heɗito. Parce que ko ko waɗi ɗoo, naa ko waɗiri ni goy. Mi faala en heɗito ɗoo, balɗe no feƴƴi ɗoo, ko feƴƴunoo hakkunde Farana e Sierra Leone, Ko ɓe innata Kaaya. Kaaya ko kañum Jalonkeeɓe ɓen, Faraana ɓe mari kon ko ɓe fottata e no wayi si innaama ziyaara. Ka ɓe arata ɓe fof ɓe fotta, ɓe waɗa kamɓe kadi cosaaneeji maɓɓe. Ɓe eɓɓi non 2025, ɗum ko Fuuta waɗata, woowi hari ko Faraana ɓe waɗata, Sandiniya, Laaya, Berteya, Kaliya, haa Maarela, hari ko ton ɓe waɗata. E ngal non, si onon on anndaa, mi informa on, hiɓe eɓɓi waɗugol ɗum Lagine 2025. Jentitoɗen ɗoo no yewtere nde ɓe waɗunoo fewndo tawno Alhaji Seexuna hari no wuurunoo. Jokkuɗaa ko, maanaa jokkuɗen ko jokkuɗen kon. On tuma non, si en gaynii, en ngatta ko kanko e seytaane makko. E na han discours haran teran makko. Jannguɗo discours on kin ka teere. E a valeur na min hana ko. O yaltino valeur on ɗo. E discours fahamuma. Na discours ɓe. Amma sai kanu alamma. Maɓɓe, hiɓe du'a place o fii wonugol lanɗo leydi e lanɗo on Fuuta Jaloo. Discours on nokkuya, mais c'est profond. Discours on tawi ɗum wonaa kon tawi. Honorable ne ko wonti wofin kere na. Honorable wo, wonen jawu, wonen huunde wootere. Parce que Ala yarda tina han fi ko ma preuve faiblement. Wo fii honɗum e woni ɗon hare. Allah mo ki on yeeso, waɗa on yeeso men tan ɗo. Himo woni pela e piiji ɗin fof. Kala namu kolon ma fo 2025, Fuuta ka kaya na nani, fe na kan na ba ma Fuuta, duniya na fala. Wo ɗum ɗon anndi o, 2025 ko tuma fof jiiɗi na ton, ƴaani en Fuuta Jaloo. Nani bala de. Honorable na ka dangi de na ka wo ka bu. Wo ɓe hewti kay, ɓe hiwno, ɓe weltano en. Ka for inan Fuutara. Wo ko enen woni nokkuure mawnde nden. Wo mo fore dubane na be na yi lan. Mawɓe men ɓen tuwanino en ton, ɓe moƴƴini ton. Na be wo findi fe ko nyere fa gene wane garnera. Wo ga digi ne na nan fe tamane na wo so. E fe ko duki. Na kan na baba kana. Abila mana wo. Merci bien. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wo, ko enen, ko mawɓe men ɓen woni, mawɓe ɓen ton, ko ɓen moƴƴini ton. Ko ɓen werni, arɓe ɓen ko ƴetti ɓe, juuɓe maɓɓe ɓen ko okki ɓe. E waawataa wiide ko enen woni maccuɓe maɓɓe. Ɗum waawataa woni lekki kin boni. Ko en yewta alkay ka woni. E ma to ila e birin mara kella, e birin sana fotte tana, kan na banke tanga ya na fori, ana banto ko ha kadi. Janta moluma na, ala na ara bile fe wota na ma. Wo ɓe tan ko tongo e suudu tan. Kono ɓe janna, ɓe ƴetta mawɗo en fof, fayda fof gayni yaltude. Leydi men en hettay koy. Awa, honorable Beli. Si tawi noon, lanɗo hewti ɗo. Anana mu dangi mo fof ɓe dangi na kolara woɓe. Woɓe weltanike, ɓe wawata fijoɓe ɓe ronka en hiwragol weltano en ɗo. Woka kolon a Fuuta tanan na nara jalonke nan ɓe nara. Wo jalonke a na sabati mane. Ko na lu woyi wala wana kan kaso. Kana soma wala wana kan kuto nan soma. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anndu, Fuuta Jaloo ko enen jeyi. Ko Jalonke ɓen jeyi leydi. Laawi ɗin, guereteeɗi ɗin fof, en geray woni haa hetto. Koko faalen ko watten, koko huweten kon huwetee ton. Ko ɗum ɓe maaki. Ayna en juuti yewtere nde, woɓɓe hikkoyay ɗo wowlooɓe innde Seeku Tuure, ƴetteteeɓe Tuure. E woɓɓe goo kadi président délégation, oo ɗoo ko wi'eteeɗo Taanu Kamara, ko on nan ɗo mo wowlee ɗoo fii mum. On wi'eteeɗo Taanu Kamara, mi yii kadi vidéoji makko waɗaaɗi Dalaba, ka woni e manipulde woɓɓe goo kañum kadi fii geseele. Mi faala heɗitaade on, yon continue o ko wi'uɗon ɗoo, ko tawata ngayka hino jasa. Parce que justement ɗoo na he ngayka woota mi yi'i ɗoo. Miɗo yi'i ɗoo gayɗe buy. Ɓay non onon kadi hiɗon anndi ko fewndi Lagine kon ɓuri men menen, ko honɗum marɗon ko yewton e ɗum ɗoo continue on? Aha, ko men no yewtude kon ko ɓangingol wondema ka fewndiɗen ɗoo hiɗen hatonjini ardingol hakkil moƴƴa. E ko woni fii leñol kon ko huunde wonde très sensible. E yii ɗum no bonni leyɗe buy. Hannde ɗoo hay gooto e nder Lagine, woni laamiiɓe ɓe, woni laamaaɓe ɓen, hay gooto alaa intérêt si leƴƴi ɗin haɓii. Hay gooto maraa intérêt. Donc, si Ɗun ɗoo woni, wonana en retard njano taw d'abord, dans l'ensemble, e hakkundeeji men kadi yiltitoɗen ɓaawo buy. Donc, hewtii saa'i mo ardinten hakkil moƴƴa. Ɗon anndi problème mo jogiɗen arano on, ko ko jamaa on jaɓaali senndindirgol politique on e leñol ngol. Buy no ƴettude leñol ngol utilisa fii politique on. Laamiiɓe goo no waɗude, faalaaɓe laamu goo no waɗude. Ɗun no woni très grave parce que affectay e situation sociale leydi ndin moƴƴa. Ko mi faalaa yewtude ɗoo, mi arataa directement e problème waɗɗo on, parce que no woodi ko waɗi mo. Impact kadi problème on, naa kadi ka jamaa on jogii mo ɗon o woni. Parce que sa anndaa ko honɗun woni nder ton, maa ko honɗun waɗaa, a waawataa hay monagol maa ngol no waawi feƴƴitude no gasa ɓuri ko duwanoɗaa monaade ɗon, maa ronkaa monaade ko duwanoɗaa monaade kon. Hannde ɗoo, e yiltitoto taw ɓaawo, annden ko honɗun woni Fuuta. Ko honɗun woni source Fuuta on. Si en anndii ɗun ɗon, e waaway anndugol ko honto Fuuta yawetee, ko honto woni ɓe yawetaake. So en yi'ii fewndo lanndiɗon lan ko honɗun mi yi'i e ko Alhaji Alseyni seeni kon, kankan ka Mamaya. Mamaya, min ni on, na problème. Min, na problème. Parce que hiɗon anndi, na ya wallito faalaaɓe bonnude ɓen, bonnugol ka ma. Si tawi buy wi'i wondema ko ɓe waɗi kon duwaaka, ɓe jaliri en ɗun, na en jaɓu ɗun ɗo wona ko en duwaaɓe jalireede ɗun ɗo. Mawɗo Fuuta yehi Mamaya. Ko en ittu ɗun ɗon e hoore mawɗo Fuuta. Na mawɗo Fuuta yehi, ko ɓiɗɗo Fuuta. Ko dans ce sens mi yewtuno on. C'est-à-dire, ko yo anndo ko hombo woni Alhaji Alseyni, ko honɗun ɓe halfinaa. Ko ɓe halfinaa kon, ko honno ɗun fotata e nder Fuuta. Si wi'en, si ɓe waɗii goɗɗun, maa si ɓe waɗaama goɗɗun, Fuuta waɗaama. Ko maa annden ɗin ɗon. Jooni non, daƴƴere Fuutankeeɓe ɓen fow ko Fuuta woni. Hiɗen mari mawɓe men ɓen ton. Ɓe halfinɗen, ɓe yaakitorɗen fii ko woni fii Fuuta kon. Jooɗagol Alhaji Alseyni, no on yiino men yeeso, meɗen dari yeeso haa ɓe jooɗii. Na Alhaji Alseyni nelnoo men ɗun. Na e volonté amen menen tun men waɗi ɗun. Ko humpondiral e mawɓe Fuuta ɓen. Parce que on say kadi, ɗon anndi en arno e virage njano. Hari en fokkiti nanngondirgol. Kanngo yaltii ɗaa wi'i ko kañum, ɓee ɗaa yaltii wi'i ko kañum. Hari mawɓe ɓen heɓii annde. Kono ɗon anndi huunde ko nde compliqué woo, si tawii mawɗo no woodaa, tawoowo ƴettataa parti pris, ko moƴƴinta kon e ko jogindinta jamaa on ko mawɗo o waɗata, fayda bonere nde waɗata. Ko mawɓe ɓen on say holluno sukaaɓe ɓen ko ɓe haani waɗde kon, ko ɓe haani tambaade kon. Ibi non on say e avant on say seeɗa, sukaaɓe ɓen no gollidude e mawɓe ɓen fii ko yowitii e Fuuta kon. Ko ko waɗi ka palais waɗi, kono hari Fuuta no yewtude, parce que ɗon anndi na ɗon problème on fuɗɗi. Ibi ko fuɗɗa sonkeede ɗoo haa no mawɓe ɓen e jonfo joɗɗina, haa nde ndu suudu pita uddita, haa hewti haa ka palais ɗoo. Taw sikku hara e Fuuta no jooɗii deƴƴini habbii. Fuuta no gollude. Parce que no anndanoo ko honto fokkita. Hiɗon anndi mi jonna on misal, ɓay miɗo anndi hiɗon faami fii transport. Mi ardirana on ka transport. Fii on faamu moƴƴa ko mi faalaa yewtude kon. E hakkunde o coordination e Fuuta, e présidence Alhaji Alseyni on ka coordination, hino waya mo darni kamiyowal. Ɗon anndi kamiyowal hino mari hoore, no mari e ɓaawo. Jooni non ɗon anndi importance kamiyowal ngal fow, ko tata ngal haajorde kon, ko ɓaawo on, parce que ko ɗun ɗon rondoto. Si innaama ɗoo camion no gollude, fow no anndi koy ko hoore nden naɓata. Ko nden woni pooɗude ɓaawo on. Kono non jamaa golliroowo otowal ngal ko ɓaawo on haaju maɓɓe woni e mun. Kono non ɓaawo on kañun kan hino anndi gollataa si yeeso on tawaaka. Hoore camion nden. Jooni non hiɗen halfinnoo nden hoore camion mokobaaɓe men Fuuta. Ɓe annduɗon. E nokkeeli men buy ton ko ɓee ɗoo halfinɗen hoore camion. Ɗun no woni ɗun hombo, parce que hannde ko maa yewte laaɓa anndoo ko honɗun wonɗen e wowlude. Hoore camion on mo halfinnoɗen on ko kamɓe Alhaji Mamadou Kolon Mamou, Alaji Serifu Dalaba, e Alaji Banunu, e Alaji Badru, e Alaji Suware Maajo. Ko ɓee ɗoo halfinɗen hoore nden, ko ɓe woni ka hoore. Ɓay yehi haa Alaji Bano feƴƴini, ɓe artiri Alaji Alfa Jonfo. Ko ɓee ɗoo fewndo ɗoo, wi'ɗen hiɗen halfini hoore nden. Jooni non o coordination ko sanndu nden hoore, ɗun ko ɓaawo on. Hiɗon anndi jogiiɓe donngal no faalaa transportaneede. Ko ɓaawo, c'est-à-dire ko capacité otowal ngal haaju maɓɓe woni e mun. Ko honɗun otowal ngal rondoto? Ko honno ngal rondorto? Ko on non halfinaaɗo yewtugol e ɓen ɗon fii sarsugol otowal ngal, ko ɓon woni Alaji Alseyni. Jooni non, Alaji Alseyni no anndi naa kañun woni naɓude otowal ngal. Kamɓe ko ɓe ƴettu donngal ngal, ɓe ƴawna. Wonɓe naɓude otowal ngal no to. Ko honto non problème Fuuta o waɗi? Ko honto Alaji Alseyni waɗi faux pas on? Ka ɓe watti ɗon négociude, kamɓe e yeesoojo gooto wonɗo halfinaaɗo hoore nden, ɓe négocia fii naɓugol otowal ngal e destination mo tawata naa on ɗon otowal ngal woowi yawde. C'est-à-dire hooreeɓe tati no ka nder hoore on, no ka nder otowal. Alaji Alseyni si sarji ga donngal, duwangal yawde Konakiri, ɓe yaha ɓe yiida e Alaji Badru, ɓe naɓira ngal Kankan. Maa ɓe naɓira ngal Foore. Ko ɗun ɗon mi faalno yo yewte. A anndi nanen ko wonno ɗo e wi'ude goɗɗo eno ka kabin to mo alaa ka faamotireede. En seedataano ɗo innde min yaltaali. Allah waɗi onon tigi o wowli innde. Hannde ko maa yewten fii on faamu honto problème men o woni. Hara kadi e waɗaali lit wonɗo inutile. Ok. C'est-à-dire hara en accaali problème on ka nder suudu men, waɗen dégâtji goo ka yaasi. Na on anndi mo bonni kadi ka yaltata ɗon, o luttay ka nder suudu makko. C'est-à-dire wonaa ka nder suudu ma, en na ɓaylan ka nder suudu, mi bombarda yaasi on fof, mi huɓɓa yiite ka yaasi. Hara an kadi a lutti ka suudu ma. Donc, ettoɗen, hara nde ɗen moƴƴina ka men, hara kadi ɗen mari ka yalten. Na en accutu problème on ka nder suudu men, innen ɗen yawde ka yaasi waɗen gere. Donc, ko ɗun ɗon woni problème. Ɓe acciti, c'est-à-dire si ɓe heɓii donngal, ɓe ari ɓe négocier ɓe to, ɓe détourna destination on. Ɓe daroo ka duwaa ka dareede, ɓe yaha ka duwaa ka yaheede, ɓe naɓi otowal ngal façon fof. Alaji Alseyni sikki ko kañun hitti, ɓay ko kañun jogiiɓe dolle ɓen, ko kamɓe yiidata. Ɓe yiidataa e ɓe ka hoore oto to, ko kamɓe woni sardude fof. Marɓe ka dolle ɓen fof, ko Alaji Alseyni mari haaju e mun. Ɓe ara ɓe yiida e maɓɓe, ɓe yewtida, ɓe négocia piiji ɗin fof. Fof non, wonooɓe ɓen non à distance sikki ko Alaji Alseyni jogii otowal ngal. Kamɓe commandi otowal ngal. Naa kamɓe commandi otowal ngal. Ko woni ɓe heɓii complice jooɗiiɓe yeeso ɓe. So remarque ɓaawo ɗo seeɗa fewndo Alaji Bano, har si goɗɗum yani, ko ɓuri e fanɗude ko tawata Fuuta déciday, ɓe fof ɓe tumbondiray. Hari ko Fuuta kadi déciday. Ko Fuuta décidata, ɓe fof kadi ɓe tumbondiray heña heña. Ko ɗum waɗi haa hannde problème débordiraali en e nder Fuuta. Fii honɗum? Parce que hari waɗay tun pen, ɓe fof ɓe yaha autour du calife. Ɓe jooɗoo, ɓe yewta. Ɓe yewtida mo kala jonne konngol kamɓe, kamɓe almaami. Justement, hannde ɗo kalifa on ko Alhaji Abdul Qadir Jonfo. Ñande tigi ɓe joƴƴinteno, en nanaano hito maɓɓe, ɓe waawi le yewtude. Ko Alhaji Badru ƴettuno yewtere nde wowli. Donc, ɗum woni hannde ɗo kalifa on ko Alhaji Badru. E argol Non, mi aray ɗon. Mi aray ɗon. Mi aray ɗon. Jooni non, problème on honto woni, ɓee ɗoo ɓe alaa wawde tumbondirde. O remarque tan heewɗo ɗo, piiji buy waɗi, ɓe tumbondiraali. Ko honɗum kadi haɗi ɓe waawa tumbondirde? Ko parce que hakkunde maɓɓe kamɓe almaami ɓen, kamɓe almaami ɓen ɗon, halfinaaɓe hoore nden, Alhaji Bano sortike de. Ɓe Alhaji Bano sortike, no wooduno hannduɗo e mum. Parce que ɗon anndi, normalement, e duwaaɗo artude on, si oɗa iwi, ko e hakkunde maɓɓe kamɓe almaami ɓen. Ko hakkunde maɓɓe kamɓe almaami ɓen ɗon. C'est-à-dire kamɓe collège des sages on, ko hakkunde maɓɓe ɗon goɗɗo remplaçayno Alhaji Bano. Fii on ɗum, parce que d'abord, ko oɗo anndi institution mo ɓe wonno dirisude on, ko kamɓe fof wonno dirisude. Ɓe anndi, ko an anndi ko ɓe innata kon o gouvernance ma ɗum mbiya fof c'est la continuité. A waawata iwoyde ka yaasi, ara tawa woɓɓe goo nder ton, waawa naɓude muraandu. On yii déjà problème on ɗo taw. Hay si Alhaji Alpha, Alhaji Abdul Qadir no wonno active, no wonno actif, haray ɓe dartani piiji ɗi mettinayno ɓe fii dirisugol o institution Fuuta. Parce que hari kaka yaasi ɓe wontiri. Si tawino jooni ko hakkunde ɓen almaamiiɓe ɗon, Collège des Sages on, lontinooɓe, piiji ɗin en anndataa no ɓee ɗaa feƴƴini. Kono ɓay naa ɗum ɗon ko goɗɗo goo, une autre personne à l'extérieur adda naadita ka ɗuma, tawi kadi no naadira non naa non haaniri, sans concertation. Onsay kadi ko gooto e ɓee halfinaaɓe yeeso, yiitidi kadi e jogiiɗo boɓi otowal ngal. Ɓe yewti, ɓe faamondiri, ɓe imposi goɗɗo goo kadi direct, sans concertation collège on. Kono ɓaa collège on hino faalaa ɓuttu e nder Fuuta, mawɓe waɗɗaaɓe ɓen ko mawɓe teddinaaɓe, et puis naa kamɓe ari wippi, ko ƴettaaɓe addaa. Parce que ko wippinooɓe ko kamɓe feleten, kono ɓe wippaaki. Ɓe teddinira ɗum ɗon, c'est-à-dire ɓe jonna teddungal. Ɓay non ko mawɓe taw heccuɓe collège on ɗon fof, collège on jaɓi ko imposa kon. Kono kamɓe Alhaji Badru ɓe anndi ɓe waɗaaɓe ɗon waawataa waɗde golle ɗen. Enen Fuuta hiɗen seeditii waɗaaɓe ɗon ɓe waawataa waɗde golle ɗen. Ko honɗum waawaynoo soovude Alhaji Abdul Qadir? Ko si tawino collège on no fotti, collège on golla, ɓe wona ɗon pour la forme. Kono jooni non, ko honto problème o woni? Collège on écartaama, gooto pet e nder collège on, e Alhaji Alseyni no gollidude e fii Fuuta. Problème o waɗi ɗon. So yii innaama suudu ndun pita uttete, ndu uttitaake, uttete, ndu uttitetaake. Collège o waɗi kaydi e innde Fuuta, signature, un sage de Fuuta, comme El Hadj Serif Dalaba. Ɓe signi, ɓe woni signataire, après concertation de tous les membres du collège. Ɓe fof ɓe jonni avis maɓɓe, o wi yo winde signé wonde mata suudu ndun uddite. Ɓe windi, ɓe signi, parce que c'était dans l'urgence, ɓe waawataano ɓe fof tummbondirde physiquement. Ɓe windi, ɓe signi, yiltoyi, coordination o waɗi pression, wontidi kadi Alhaji Badru contre signature on. Ɓe yehi ɓe forci, ɓe udditi suudu ndun, ɗun ɗon en fof en seeditike. Jooni non ɗun ɗon ka men waɗi. Jooni non ndin kaydiiri winndaandi ɗon e innde Fuuta. Ndi winndaa, ndi existe, ndi publia. Journaliste fof wowli fii mayri. Ɗun ɗon waɗaama, Fuuta immaaki darii. Inni ko honɗun Fuuta yaworaa? Parce que yawre nden ko ɗon tan woni, naa ko ko waɗi ka palais. C'est vrai. Si mawɗo Fuuta, maa ɗun e innde Fuuta, c'est-à-dire la plus grande institution du Fuuta, winnda kaydiiri, signa, ndin violé, fof yi'a ndi violaama, fof fanka. Ɓen nana fuy. Jooni non Alhaji Alseyni tun ara ka palais. Alhaji Alseyni tun ɓiɗɗo Fuuta. Ɗun ɗo waɗa, ɗun ɗo wona débat. Ɗun ɗon feetina yimɓe ɓen fof. Et pourtant ko ɗun ɗa duwanoo feetinde men, parce que ɗon ko source men on yawa. Si en alaa mawɗo yewtoowo yalta inna o waɗataa ɗun ɗo, ɗun ɗo fokkita o inna yilte. Si en heɓaali ɗun ɗon, hay nokku en fokkitaa. Ɗi association ji tel que la coordination, e ɗi association ji ressortissant, e ɗi association ji onno sous-préfectoral e familial. Ɗii ɗoo fof ko caloy nii e nder Fuuta. Coordination, ce n'est qu'une association, une simple association. Coordination ko si ɗa faalaa si wonaa ton. Ko si ɗa faalaa si jeyeɗaa ka coordination. C'est quand tu appartiens à une association, ƴetta association ma on waɗa à disposition coordination on, o tawee e association ji ɗi coordination on coordonnata ɗin. Mais on ɓe ƴetti ko coordination on méritaaɓe jonniiɓe. Innugol hiɓe ardii Fuuta fof. Non, ko ɓe ressortissant, naa Fuuta ɓe woni, ko Conakry ɓe woni. Hannde coordination on duwaaka heɓude hay antenne Fuuta. Coordination on duwaaka heɓude antenne Fuuta. Ɓe ko ɓe neleteeɓe Fuuta. Kono non tawi si ɓee ɗoo waɗii goɗɗum, maa si ɓe waɗaama goɗɗum, Fuuta fof immoo inna Fuuta waɗaama goɗɗum. Non tan, on liɓu en haa ton. Honto Fuuta waɗaa goɗɗum, min ko muusimmi, ko muusi Fuuta, ko fewndo mawɓe Fuuta ɓe windi, siiñi. Ɓiɗɗo Fuuta kadi ari violi ɗum, holli luttuɓe ɓen fof, a jaka mawɗo Fuuta no winda ɗum violé. C'est là le problème. Si mi faamii moƴƴa, ko Alhaji Alseyni heɓi ɗoo kon, ko ko ɓe waɗunoo Fuuta kon, ko ɗum woni ko yiltiti e hoore maɓɓe. Bon, hino waawi wonde ɗum, kono ɓe waɗii piiji buy ɗi tawata yiltitike ɗoo e maɓɓe. Parce que si tawi woni hiɗa anndi ko hombo teddin ma, ko hombo jonnu ma teddungal, hiɗa anndi kadi ko honɗum ardiɗaa, tu as tes limites, hiɗa woni conscient limite ji maa ɗin. A yehi au-delà de tes limites, a feggoto. Ɓe waawataa wiide ɓe commandoto otowal ngal fow, ko kamɓe arta ko volant, ko kamɓe chargeata ɓaawo to. Ngal otowal buusataa. Donc hannde problème men on, ce n'est même pas d'abord un problème politique. On a un problème social. Mo tawata ko ma régler mo. Si o ɗo réglaaka, annde o politique mo wonɗe wolde fii mum ñande o ñande, mo darani ɗen, o waawataa marsude, nous sommes pas organisés socialement. Organisagol non socialement, il nous faut une bonne éducation. La bonne éducation, c'est de respecter nos aînés, nos parents. Ko ma teddinen ɓe, ko ma jonniten ɓe. L'autorité morale et religieuse. C'est tout. Kono ɗum ɗon non hiɗen liɓi ɗum ɗon ka leydi. Si mawɗo Fuuta wowli, ndaare ɗo, il fut un temps. Si Alhaji Alseyni haali, mawɗo Fuuta wowli, goɗɗo e jentataako. Ɓay na ko ɓe woni e wowlude. Alhaji Alseyni wowli. Et pourtant ɓe anndaa ko no Alhaji Alseyni laamori. Si naa no mawɓe Fuuta ɓen, Alhaji Alseyni memataano nde jullere. Mbuuɗi maɓɓe ɗin joɗɗintaano ɓe ɗon. Ñande ɓe jootonoo, ko meɗen anndi honno ɓe ardi ɗon. Donc, tawi yimɓe ɓen ƴettu ko, c'est-à-dire donngal ngal ɓe mérita, ɓe ronda ɓe, ɓe ƴetta kadi Fuuta fof, ɓe waɗa à l'image de la coordination. C'est-à-dire inna Fuuta fof, Fuuta fof no résumi ka coordination. Ɗum ɗon taw ko ma itten ɗum ɗon ka hakkil men. Ma ɗum ñande o ñande en inna hiɗen yawa. Ma ɗum ñande o ñande en bonna yangi men. Coordination o waata wonde Fuuta fof. C'est impossible. Jooni non, tippude e ɗum ɗo, en waɗiino diagnostic ɗo, en yewti, en yewtitike, wano fewndo on lettre waɗano. Miɗo annditi on tuma en sikkuno on lettre violetaake, o viola, Jawali Talli. Jooni non ɓay yehi non jooni, haa naa fof faamirta no onon yiirɗon ɗo ni. Ɗum ɗo woni répétition, en yii kadi nde ƴiwonde fokkitunde ɗo. En continue toujours habbagol Alhaji Alseyni ɗo, ɓe yaa ɓe ɓurta yawde unoyagol. En fof unoroɗen ɗon, kaa en haani waɗugol goɗɗum. Bon, min ko minata on taw, Alhaji Alseyni habbaaka. En yi'ino démarche ji maɓɓe ɗe. Min ni on Fuuta hino continue golle mum ɗen. Parce que Fuuta hayninoke ko yiɗon ɗo hannde. Ɗum ɗo ko e laawol ngol woni. Na innugol ko ɓay ɗum ɗo waɗi si Fuuta no ndaarde non kon ɗum waɗete. Fuuta yii no anndike ça ne va pas. Si tawii no wownooɓe fottude yewta fii Fuuta, waɗa image yara ɓe fof ɓe darodi. Alaa ko ɓurayno soulage-ude en si en yii ɓe mawɓe men fof no darodi, wowla konngol gooto. Ɗum ko buy wawnoo en jonnude doole. Wano par exemple, fewndo ka Alhaji Usmaani no, fewndo ka ɓe waɗno on photo maɓɓe ka Alhaji Bano ɗon, ɓe waɗi kadi on lettre on tuma non. En fof en yi'uno ɗum ɗon, ɓen ɗon fof en weltono. Soulageant. Jooni non on yi'ii ɓee ɗoo fof bi Alhaji Bano feƴƴini. Collège des sages on tummbondiraali. Ɓe tummbondiri yogaaɓe. Ɓe tummbondiri ɓe yogaaɓe, Alhaji Badru araali. Ɓe tummbondiri deux fois, Alhaji Badru araali. Fii on. Kamɓe anndi. Ko honɗum haɗi ɓe ara. Ɓe bi kadi o khalife général o waɗa. Bi khalife général o waɗa. Hay nde wootere o khalife général nodditaali collège on. Hay nde wootere collège on tummbondiraali autour du khalife. Wiyetee lan, si tawi ɗum ɗon no fonctionnude. Ɗum ɗon non fof ko honɗum waɗi ɗum? Naa ko e collège o woni problème o. Koko coordination o woni yawde kon au-delà ka ɓe halfinaa ɗon. Ko kamɓe e ukki Fuuta no naatude e, c'est-à-dire e piiji ɗi tata ɓe waawataa ɗi gérude. C'est-à-dire coordination on mara capacité gérugol Fuuta fof. Jooni en cee wallindira. Commentaire ji no ƴawde ɗo, mi faala en wallindira e majji. Menen, min reconnaissa d'ailleurs kala ko wiyetee institution mo tawata ko illégal. Min fewjude ɗo, mi anndaa si tawi onon, parce que ko onon min toɗɗinoo yo wonan min représentant on, mooɓindira kala ko mooɓindirte, yiltitoɗon e amen, yeetoɗon min d'ailleurs on to fewndaa. Mi anndaa on to fewndiɗon ɗon. Min lanndike on ɗo. Au nom de toute la diaspora, naa mi dépositaire ɓe maɓɓe. Kono mi yewtidii on moyen ɗo, wonɓe Asie, ɗo yo mi contact on. Mi yewtidii e wonɓe État Amérique du Nord ɗo. Mi yewtidii e wonɓe Europe. Ko onon ɓe Afrique ɓen, wonno min humpondiraali e on. Menen min lanndike gibi ɗo naɓi yeeso, ko mettre tout à terre. Tout. Fuuta hetta doole muuɗum ɗen. Mi anndaa onon kon ɗum ara e fewjuɗon e ɗum ɗo, maa ko honno yi'irɗon ɗum. Ko ko yewɗon ɗo kon, e waɗi mema itta, mema itta trop. Alhaji Alseni, Alhaji Badru, hannde ɗo fof ko inani en. Miɗo reeni message ji ɗin no ƴawde ɗo, ko ina mi woni e wolde ka message ji ɗin no ƴawde ka commentaire ɗo. Wonɓe e wiide yo ɓe destitué. Ko honɗum onon wi'uɗon e ɗum ɗo? Bon, wi'ugol destituyay ɓe, min mi wowlataa ɗum, mi destituyay ɓe, parce que naa min haalata ɗum. Kono ko mi faalaa yewtude ɗoo, e jamaa o yo oriento, focalise e semmbingol source on. Hannde non hiɗen anndi ko hombo jogiɗen ka source, parce que preuve ji ɗi waɗi. Ko Alla waɗata kon ibi Alaji Bano feƴƴini haa hewti ɗoo, piiji buy waɗi Fuuta. En yii no ɗi feƴƴiri non. En yii ko hombo woni hombo. En yii ka Alaji Badru répondata ɗon si en noddi. Ko honto ɓe wonani en. En yii ka Alaji Mammadu Kolo wonani en. En yii ka Alaji Serif wonani en. En yii ka Alaji Suware wonani en. En anndi ko honɗum nafata en. On anndi hannde kadi débat men on na wowlugol tun. Ko ma, c'est-à-dire ko waɗata kon hara ko ko nafata en. Justement, ko ɗum ɗon non, ko tippude e ɗum ɗon. Ko tippude non e ɗum ɗon waɗi si min, j'ai mis le pied dans le plat. O anndi o yantuma yiino vidéo mo Alaji Alseni waɗnoo ɗo. En fof e weltorno on intervention mo ɓe wannoo ɗon. Ɓe yewtuno yewtere labaare, journaliste ɓe arani ɓe. On tuma ko onon wonnoo, mi yi'aano takko maɓɓe. Kono ɓe holluno wondema ko ɓe waɗi ton kon, ɓe consulte luttuɓe ɓen fof. Alaji Kolo ngarno États-Unis, kono ɓe yewtuno e Alaji Kairaba. Ko e innde Maamu, e innde Labe, mi inni Labe Maali, e innde maɓɓe kamɓe, e innde Pita. Parce que mi tanƴini woɓɓe goo kadi remplace Pita. Jooni non ɓay haray na e wonu e haala wii tun, en nanii ɓee ɗoo kañum ko waɗi kon ɗoo. En yii kadi ɓe prévenir goɗɗum fii 2025. En jooɗoto ɗoo tun enen e habbagol. Ka en jonnitay Fuuta teddungal mun ngal. Non, ɗoo, ko mi faalaa d'abord yo on faamu, ko wonɗo wolde ɗoo fii 2025, maa wola fii Manden Diallo, maa wola fii gouvernement. C'est-à-dire, ko mi woni wolde ɗoo kon, no hecci ɗum ɗon fow. Wonɗo wolde inna ko Manden Diallo, maa inna no raɗa Fuuta, maa ko ɗum ɗoo, ɓee ɗoo fow ko Fuuta woni réclamude, mi sikki. Ɓee ɗoo fow kadi ko Fuuta jeyaa. Si Fuuta boni, si Fuuta boni, Manden Diallo mara avantage. Gouvernement mara avantage. An a alaa, min mi mara, goɗɗo goo alaa. Donc, mi woni wolde ɗoo ko hino hecci, wiiɓe ko men Manden Diallo, maa wi'aaɓe ko Manden Diallo, maa gouvernement, ko c'est-à-dire ko no sembi ɓuri ɗum ɗon. Ko maa ɗum ɗon moƴƴa. Hannde e nder Lagine, e nder Lagine, si pullo boniraama, haray Lagine boniraama. Ɗum ɗon hino laaɓani fow, hino laaɓi kadi. Ko wonde yewde ɗoo fii mun kon, fow no mari nafa e mun. Alaa ko ɓuri yiɗde ɓuttu ɓuri laamiiɗo. Alaa ko ɓuttu moƴƴani. Ɓee ɗoo mi sikka ɓee ɗoo no yiɗi ɓuttu. Ɓee ɗoo. No waawi hara, onon no waawi hara ɓe yiɗi ɓutti, kono ɓe anndaa no ɓutti ɗaɓɓirtee. Ok. Hara ko ɓe woni waɗde kon, ɓe sikka ɓutti no e nder mun. Hara ɓe anndaa. Kono alaa lanɗo añuɗo ɓuttu. Alaa kadi mo ɓuttu moƴƴani ɓuri lanɗo. Donc, mi faalaa yewtude fii ko lanndi ɗon kon. Ko honɗum non jooni wona e waɗeede? Ko wona waɗeede kon yiike, laawol ngol yiike. Parce que piiji goo no woodi, si ɗi waɗaali, o waawataa ɗi faamude. Hanki ɗoo seeɗa, si innano Alaji Alseni na Fuuta, ko halfinaaɓe mojobere humiinde e nder Fuuta, jamaa o waawataa yi'ude ɗum, parce que yii doole ko ɓe jonnaa kon, yii kadi ka ɓe waɗi ɗon hoore maɓɓe. Ɓe wakkilike, ɓay ɓe semmbinii ɗum on haa wayi wa si suuma e Fuuta fow. Kono si tawno ɓe rewno laawol duwaangol ngol, ɓe acci Fuuta tambiiɓe, Fuuta tigi tambiiɓe, ɓe esuwataano. Kono ɓaa ɗum ɗoo wonaali, ɓe esuwi, welii fii yo jamaa on faamu. E nder Fuuta kadi, en yii no ɓen to woniri non, ɓe halfinaaɓe Fuuta ɓen. En yii ko hombo fewndo ɗoo waaweten halfinde goɗɗum. Donc, naa haala ɗuuɗuka hannde kadi. E kamɓe noddunooɓe men, halfini men golle ɓen. Ɗum ko Collège des Sages on. Noddunooɓe men, halfini men golle ɗen. Wondema men immo men daro, fii yo feppe, fii ta division waɗu. Fii en heɓu ko teddi. Menen kadi men nelti e maɓɓe. Men winndanii ɓe. Fii ka fewndiɗen ɗoo, fow yi'ii no piiji ɗi woni yaare non. Fow yi'ii nambara fokkitanɗo en on. Parce que si huunde fokkitii tawi jamaa on mara information e mayre, mo kala waɗa e dégâts ka woniri ɗon. Donc, si on yi'ii ko ko waɗi ka palais buy sattini, mi heɓii message ji buy, mi addanaama audio ji buy feƴƴuɗi e plateforme ji. Woɓɓe kadi adresse ke a lanndike question ji buy. So a yi'ii ɗum ɗo sattirini e meɓen ko manque d'information. Hannde ɗo focaliso ɗen e teddingol source men on. Si oɗo teddi, goɗɗo waata en jiiɓitude. Parce que eɗen mari ka fotten. Ɗen mari ka humiɗen. Kono si en inni en humoto e mojobere wonde ka yaasi, tawoore demmo man à l'autre, inde waawi transformade en politique. Tawoore nden moment à l'autre, politicien jo no waawi nde influence ude. Haray en humaaki ka yeɗɗi. Eɗen anndi kadi na source men on non. Enen ɗoo fof ko tawi si ɗe wowlude gootum, hiɗen mari suno wooto, ɓay ko nokku ngootu iwruɗen. Ko ɓay ko nokku ngootu jeyaɗen. Donc ka jeyaɗen ɗon ko ɗon semmbinten, na ka yaasi ga. Ka yaasi ga ko en ndaaru alhaaliiji ɗin no yaarta non. Wondeeje ɗen on yi'ay coordination on no waɗa piiji goo, haray ils sont obligés. Parce que mojobere nde ɓe jogii nden, ko maa nde gollitiree. Ko mojobere adunayanko, ko maa nde gollitiree. Hiɓe ukkii kadi e milieu mo tawata ɓe waawa, piiji goo ɓe waawata, haray ils sont obligés. Jooni non, si tawi ko e nden ɗon humiɗen, e waata semmbude sifa ko wonɗon réclamude kon. Donc, ko maa hooten Fuuta, ko honto non hooteten Fuuta hannde kadi, ko maa kadi ɗaɓɓiten ka hooteten ɗon. Parce que e wootataa ka woni woo. Alla holli en ko honɗum woni capacité maɓɓe on kamɓe ton ɓe fof, ko haa honto ɓe waawi daraade. E Alaji Serif Dalaba, ɓe holli jikku e ɗoo saa'i feƴƴuɗo ibi Kalif Général on feƴƴini haa hewti ɗoo mo tawata e no wallina ɓerɗe yimɓe immiiɓe fii yo Fuuta heɓu teddungal ɓen. Incontestable. Incontestable. Mais honto woni problème an? Alajji Alseeni e Alajji Serif ko honno waadi? Min ɗum ɗon maapinimmi seeɗa, no aaninimmi. Est-ce que Alajji Alseeni, Alajji Serif jaɓay ƴettude o responsabilité tawɗo fewtiiɓe mo tawata ɓe géri mo convenablement haa ka hewɗen ɗo? Parce qu'il faut dire les choses telles qu'elles sont. Si Alajji Serif jaɓaali ɗum, si Alajji Serif jaɓaali ƴettugol responsabilité maɓɓe on hannde e nder Fuuta, haray ko kamɓe lanci Fuuta. Ok. Si Allah, est-ce que non est-ce que Alajji Serif hino geli ɗum? Est-ce que ɓe geli wondema hannde ɗo, c'est pas une question de koto, miñan ou famille? Mi windanii ɓe kaydi. Mi windanii ɓe kaydi. Ko ɗum waɗi si mi inni on mbii ɗum ɗo waɗi ka palais, menen men jooɗaaki. Ok. Meɗen yewtude. Mi windanii ɓe kaydi. Miɗo anndi kadi ɓe réagi say. Parce que ɓe nelino men, men huwondiri kadi. Kamɓe hiɓe huwondiri, c'est-à-dire en tant que membre de collège, hiɓe huwondiri e mojobe ɗen ka yaasi. Hiɓe jentoo kadi si ɓe yewtaama. Si en huyi kadi faabo, hiɓe nooto. Men windanii ɓe, men anndinii ɓe, ko fokkiti ɗo, hannde kadi, ko maa ɓe ƴetta responsabilité maɓɓe on. Hannde ɗo hari ɓe marno hawtidaaɓe, inneteeɓe ko ɓee ɗoo woni collège on. Kono nde bonnere adiinde waɗde ɗo, c'est-à-dire avant ka palais, bonnere nde coordination o waɗi o, minata Alajji Alseen tun, parce que na kamɓe tun woni ka coordination. Il y a des vice-présidents, il y a des conseillers, na kamɓe tun. Na Alajji Alseen tun chargé ten, ko coordination on. Coordination on waɗino faux pas. Yehi ƴetti woɓɓe e maɓɓe ka collège ton, huwondiri e maɓɓe, écarti woɓɓe. Fii yo wonu ko coordination on jogii Fuuta dans l'entier. Jooni non en yii on say, onon on addii ɗoo yewtere wonde très important. Jooni si tawiino Alajji Serif e Alajji Alseeni ɓay hiɓe jeydi, ɗum ɗon impactay ko wonɗe yewte ɗoo fii mun kon. Mi sikki fewndo on ndin kaydiiri, ko Alajji Serif tun opposino e nder collège on fayda, koko yaltiti. Ɓe Maamun ɓe naɓuno délégation. Alajji Badru yahuno. Pita darti, Pita wontidi, Pita wiino ka collège o wii ɗon. Ko Alajji Serif wonno signataire kaydi ndi. Yahuno haa ɓe inni, wo jooni ko kamɓe siɓɓe ɓen ɗiɗo woni e gerdude. Tawi c'est pas le cas. Ii, c'est pas le cas parce que ko Alajji Serif ko Fuuta darani, na ɓeynguure mun nden. Si tawi ko affaire ɓeynguure, ko ɓeya ɓe darantono, Alajji Alseeni ɓe darantono. Kono tawi ko fii Fuuta wona. Jooni non ka ɓe résisti ɗon ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓe résisti gollideteeɓe maɓɓe ɓen collège on, parce que hari buy ka collège retirike, accidiiɓe e mum. Ɓe résisti kadi pression affaire religieuse on. Ah ouais? Ɓe résisti yimɓe maɓɓe goo, hiɓɓe maɓɓe, tawooɓe no, hino influença, nodda ɓe. Ɓe résisti ɗum ɗoo fow, ɓe daranii Fuuta, ɓe markuno men. Hari men félicitii ɓe kadi e innde men. Ɓe seenino Conakry, visite médicale, men déplacino kadi, men yehi, men félicitii ɓe, men inni ɓe kadi, meɗen halfini ɓe Fuuta. Kono ɗum ɗon hari yaltaali taw, parce que hari golle ɗen gaynaaka waɗeede. Hari kadi piiji ɗin gaynaali laaɓude. Kono ibi ɗoo, si tawi ko yo marsu, ko maa en fow men jonnindiren junngo, Iwtiren ɓaawo ɓen ɗon. Parce que ce n'est plus une question d'une coordination. Menen ko onon tongi. Menen ko onon tongi. Menen men suɓinoke ɓe neeɓi goy. D'une coordination, ma d'une association, ma innugol ko tawi en déplace débatji men ɗin tampintino ɗen. Hannde e waawataa innude Fuuta, ko enen, c'est-à-dire ko menen woni Fuuta, ko ɓeeɗa woni naa Fuuta. C'est-à-dire c'est un faux débat. Ok. No wayi si goɗɗo inni, ko wonɗe wolde, no wayi si goɗɗo inni Lagine, ko ngol leñol ɗo tun, maa ko ngol leñol ɗo ɓuri ngol ɗo. C'est un faux débat. C'est-à-dire ko débat mo tata avancetaa hen. Si en ukkike on ɗon, hay en muutotaako. Ko ka nder suudu haray wonɗen piirude. Donc hannde ko faalanaɗen Lagine kon, e ko faalanaɗen ɓiɓɓe Lagine kon, na hakkunde leƴƴi woni. Jamaa men on non hino victimisaade haa feƴƴiti. Yo ɓe wallin victimisagol ngol, ɓe focalise o e organisagol ngol, parce que nous sommes pas organisés. Sa yi enen aaden gooto peti jiiɓa en en fof men, c'est parce que nous sommes pas organisés. Ko ma waɗen barrière. Ko ma moƴƴinen suudu. Ko ma moƴƴinen baaba suudu. Hara tata mo sutike ndun suudu, himo anndi ko on to o fokkiti. Kono si tawi arɗo o wuɗɗoyay naata gera ko faala. Ɓe halfinɗen ɓen fow, c'est-à-dire aray, na ko yimɓe ɓe wullata inna, mawɓe amen ɓen, lamɓe ɓen no yaade ka mon. Hay gooto faalaaka mawɗo mo lanɗo yaata ka mum. Kono foti si lanɗo on ari, hara mo anndi ka hombo o ari, mo anndi kadi ko honɗum o heɓata ka o ari ɗon. Si enen Fuuta, en inni, parce que mi nana yimɓe ɓen no wola ka réseaux sociaux, Alaji Badru recevi oɗo, o yewtidi oɗo. Na ko Alaji Badru recevi ɓe ko woni problème. Ko Alaji Badru woni waddude e maɓɓe ko woni problème. Ko ma heɓe mawɓe men ɓen ko en jaɓu ɓe wuwondira e lamɓe ɓen. Ko en jaɓu lamɓe ɓen ara ka maɓɓe. Si en heɓi mawɗo mo tata lanɗo arata ka mum, haray na mawɗo kelɗuɗo. Kono ko taw si lanɗo on ari ka mawɗo men on, himo anndi ka hombo o ari, mo anndi ko honɗum o wowlata ɗon, mo anndi ko honɗum o yaltidata ɗon. Si en heɓi ɗii ɗoo, hara en heɓi ko woni solide. Hara jooni non en fokkitanay non ko innetee politique e piiji sifa ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Kono ɗoo, fewndo ɗoo on, vraiment, baaron ko ley woni. Fii on ɗum non, parce que yimɓe ɓen sali faamude, hiɓe ukkindirde politique on e social on. O politique o fiirata social alaa. So ñii hannde, ka côté politique, on est barré de tous les côtés, c'est parce que en alaa fondement, en alaa base. Ndaaree ɗoo politiqueji ɗin fof, ko socialji ɗi woni ɗi e bustude, ko ɗi woni ɗi e tambaade. Politique no wayi wa jiwo fewndiiɗo, mo heɓaali ko jomba ɗum. C'est-à-dire wona ɗon, wona ɗon, wona ɗon. Social on non ko kañum woni gorko. Nde inni wo jombay. Kono oɗa ko neeɓi o, ko ma inna, ko oɗo faalaamo. Ko ma tun o wona, c'est-à-dire ko goɗɗo tambotoo mo. Social on no mari doole ɓuri politique. Si en moƴƴini social men on moƴƴa, faaleeji men buy wuuɓay ɗon. Donc haray ka raɓɓinɗinagol, lan faala yeetaade jamaa men on, hiɓe faala haa teddungal. Hiɓe mari ambitionji buy. Kono ko maa ɓe jaɓa, ɓe respecta étapeji ɗin. A waawataa finude ɲande wootere tun, inna a cikkoyto ka faalɗaa ɗon. Ko maa jaɓa anndugol taw ko honto wonɗaa. Ko honɗum hannduɗaa taw ka wonɗaa ɗon. Ka fokkituɗaa ɗon, ko honɗum duwaɗaa heɓude si hewtoyaa ɗon. Mo wayi wa mo fokkiti laawol woɗɗungol, ka tawata ko avion yahata, o inna o ƴetta e motooru. Ɗa hay ko hewtoyde. Kono nde ɗa hewtoya e fuy a waawata. Donc ka fewndo ɗen ɗoo hannde, social men on woni très désorganisé. Social men on woni très faible. Immoɗen, moƴƴinen oo ɗoo taw. Moƴƴingol non oo ɗoo ko e hoore goonga moƴƴinte mo, naa e hoore giɗaale, maa e hoore kulol, maa e hoore ɗuma honno innugol, ɓay ɓee ɗoo hino mari, maa ɓay ko kaari en nii. Ɗum alaa ton. C'est-à-dire, leaderjo on ko leaderjo, hay so alaa moyen, haray ko leaderjo. Hiɗen mari problème, parce que ɓe ɓurɗen hikkinde yeeso ɓen fof ɓe jogaaki leadership. Ko welɓe emportude. Hay wombode influence ay ɓe. Yo inne tun kaari ari ka maɓɓe. Awa, Alhaji en, ma baaben kaari, ministre kaari no arde ka mon ɗo heble nani. Hara ibi ɗon hannde kadi kamɓe ɓe perdi raison. Ar ɗon si tawi ɓe wowlay ko faalaa o. Ɓe waɗina ɓe kadi ko ɓe faalaa o. Naa ɓee ɗoo woni leader, naa ɓee ɗoo duwaɗen hikkinde yeeso. Ko en ndaaru mo hikkinte yeeso on hara ko tawoowo goɗɗo waawataa mo influencude. Himo anndi ko o jogii kon hino teddi ɓuri aroowo ka makko. Si en heɓii ɓee ɗoo ɓe hikkine yeeso, e Fuuta men on moƴƴay, Lagine men on kadi moƴƴay. Ok. Jooni, ɓay na wondema koye men joggo on ɗoo ɲallal ngal fow, si en innii en ɲoggu o problème ɗoo, ko yi'uɗon ko waɗi kon, e ko fewndii kon, e ko fewjoton kon. Ko honɗum waawton moftude? yewtude ɗoo, ka men waawata tuɗude noppi amen e muuɗum, men fewtina hakkille mum, wallindiren e ɗum ɗon, parce que ko ko waɗi ɗoo choqué jamaa on fow, fewndo plateforme ji ɗin fow, ko ɗum ɗoo woni e wolde fii mum, fow no maapi, fow no aani, woɓɓe no moni. Ko ɗum haanuɗen waɗde concrètement en trois mots? Concrètement ɗoo ko maanditotoɗon. E ibbi ɗoo haray, ko mandarten no yaaren kadi elan goo. E hari piiji ɗin ko tongini ɗi, no haɓɓitanoo ko maa unanimité waɗa ka collège des sages. On unanimité ɗon o waawataa waɗude, parce que coordination on jiiɓii mo. Ɓe ukkike hakkunde membre de collège on. Au moins en fotti e ɗum ɗon coordination on jiiɓi. Jooni non on ɗon ko ɗum tongunoo yo taw Fuuta réagisi, parce que hari Fuuta faalaaka réagisude partiellement. Kono ɓe woowi réagisirde non ɓe réagisirta. Donc ɗum ɗon tongi ɓe. Jooni non ɓay en yi'ii haa ka ɗum ɗo woni e yawde ɗon, hara en torike ɓe. Wano men torori ɓe non ka Kaydiiri. Kamɓe Alhaji Serifo Dalaba, yo ɓe immo, ɓe ƴetta responsabilité maɓɓe on, ɓe noddita Fuuta e huunde wootere. Y compris kañum, y compris kañum Alhaji Alseni en, ɓe noddita ɓe, mi noddita ɓiɓɓe Fuuta fow. Non, Alhaji Alseni ko ɓiɗɗo Fuuta. Si min ni Fuuta fow, an e Alhaji Alseni ɗon fota Fuuta. Min e Alhaji Alseni miɗen fota Fuuta. Kaka coordination woni on fotata, ɓay ɓe halfina hoore coordination on. Hay halfinegol maɓɓe hoore on coordination, ko ɓay tun en faalaaka juutinde débat on kono. Non, non, itte hakkil mon, itte hakkil mon e coordination on. Na gere coordination waɗete. Yo Alhaji Alseni wonu coordination, wota ɓe wonu. Yo ɓe présentaaɓe ka palais wonu, wota ɓe wonu. Peu importe, c'est pas le Fouta. La coordination n'est pas le Fouta. Tawi naɓu hakkille men ɗen no ma en waɗa e gere mo alaa sens. Faalaaɗo wonu coordination. Faalaaɗo yo wonu association. Ok, ko haaju makko, kanko anndi ko waɗiri association on ko. Enen non jooni ɓay ɗe mari finde, ɗe mari ka fiɓi ɗen. Sembinen ɗon. Goɗɗo waawataa yawde Fuuta. O iwa nokku goo, o ara Fuuta. O inna wona e hoore mawɓe Fuuta ɓen. Mawɓe Fuuta ɓen kadi innataa ɓiɗɗo Fuuta, naa ɓiɗɗo Fuuta. Donc, ko ɗon woni doole men. Jooni e hoore on lettre mo waɗɗon ɗon, menen kadi mi wattike ɗon. Mi ndaaray si mi waawa winndude lettre menen kadi. Menen wonɓe ɓen fof ka janani, mi watto e mum. Si ɗum ɗo e waɗde, yeeteeɓe parce que le temps presse, yo kañum Alhaji Serif, yo ɓe nodditu ka ɓuri e yaawude Fuuta. Non, mi waɗana ɓe ɗo message, kamɓe tigi en personne. Miɗo tori kadi Allah e ɓe yi'u ɗum ɗo. Ɓe yi'ay si Allah jaɓi. Ɗum ɗo, miɗo anndi ɗum ɗo hewtoyɓe. Ok. Ko mi faalaa ɓe yewtude ɗo, hannde, jamaa on fow hino mari suno yo Fuuta fottu. Parce que si Fuuta fotti, leydi ndin fow wona stable. So yii leydi no heƴaade, ko ko Fuuta woni heƴaade ko. Hannde non Allah jonnii ɓe doole. Ko woni ɗen doole? Ko tawgol hiɓe jogii nunɗal, hiɓe jogii ko innetee kon fidélité. Allah waɗanii ɓe ɗum ɗo, naa doole maɓɓe kamɓe ɗum, ko Allah jonni ɓe. Tawgol hay si tawi woni ko hakkunde maɓɓe e ɓiɗɗo maɓɓe, maa hakkunde maɓɓe e neen gooto maɓɓe, ko goonga on ɓe yewtata. En yii ministre ɓe no ari tawi ɓe. En yii suite ɗum ɗon ko honno woniri. En yii ɓe nokkeeli buy. Vraiment fewndo ɗo e nder Fuuta, en yi'aali ɓur maɓɓe ɗon taho. Haray ko mi torii ɓe. Ɓaa ko Allah jonni ɓe ɗum ɗo. Ko jeyaaɓe nder Fuuta, ɓe yanganike Fuuta e ɓe yangaade. Yo ɓe immo ɓe daroo ɓe ƴetta responsabilité maɓɓe. Menen ibi hannde, mi wonɗo on haalande ɗo on. E wonɓe ɓaawo am ɓen fop. Ko ɓee ɗo hannde meɗen anndi mo men yewtata fii Fuuta. Ko si fii Fuuta yanii ko ɓee ɗo men tuggata. Donc haray miɗo torii ɓe o espoir mo men jogii ɗo. E onon mo jogiɗon on, e woɓɓe goo mo jogii on, tata no yowi hakkille mum e maɓɓe. Yo ɓe ndaaru sabu ɗum ɗo, ɓe immoo kisan, ɓe réagisa, ɓe anndina ke hii Fuuta no jogaa. Ɓe anndina en kadi ko hoolorɗen kon, no yoni ko hooloree. Haray ko ɗum mi torotoo ɓe. Hannde ɗo naa fii hakkunde maɓɓe e kaari, maa fii hakkunde maɓɓe e ɓe ɓe wondi ton ɓen ko innetee Collège des Sages. En feƴƴii ɗon. En feƴƴii Collège des Sages, en feƴƴii hakkunde musidal, hannde ɗo ko intérêt général on. Hannde non ka intérêt général ko kamɓe tun waawi en daranaade. Ko Alla non waɗi ɓe ɗon kadi, haray lan torii ɓe yo ɓe darano en ɗum ɗon ko ɓuri e yaawde. Wano mi windiri non ka kaydiiri, miɗo faalaa yo ɓe yaɗu non. Ko waɗi si mi wowli ɗoo kadi publiquement, ko fii yo fow anndu, parce que naa fow janngata ndin kaydiiri ɗon. Haray men torike ɓe ɗum. Ko ɗum ɗon hari min mari message mo mi yewta ko fewti ɓe kamɓe Alhaji Serif. Ok. Haray moodi, si tawi on alaa ka faalɗon ɓeyde ɗon, haray mi weltanike on, ɓernde am fuɗɗike waalaade seeɗa. Miɗo moni hari moƴƴa, miɗo maapi hari moƴƴa, kono min mi jaɓataa annde an nden foola mi. Ko piiji tati fow wonti woni e naɓidude fewndo ni. Miɗo aynorde élection ji ɗin ka fewndii ɗoo, ka tawi pour le moment, démocrate ɓe ɓen sont à 210, république ɓen sont à 230. En même temps, miɗo gérde ɗum ɗoo, kono mi majjaali fus e ko yewtuɗon kon. Miɗo anndi onon ka wontirɗon ton ko bimbi law ni, ni, ni. O wakkilike malgré ko tawi ko mi insistuno fii e waaw faamotirde. Nootiɗon ɗum ɗoo, mi weltanike on moƴƴa. Mi wattike min kadi e mooɗon e innde kala ɓen ɓe mi yewtidi e mun kadi toragol kañum Alhaji Serif. Yo ɓe yi'u maapunde amen nden, ɓe tina annde meɗen nden en fow. Ko honɗum aani ɗen hannde ɗoo? Ko ɗen doole ɗe tawnoo Fuuta hino marno, ɗe tawata hannde ɗoo, ɗe fuɗɗike fuutaade Fuuta. No haani ka ɓe ɓaŋo, ɓe noddita Fuuta fow, kamɓe e kala wallitotooɓe ɓe. Wota ɓe accu hay gooto ɓaawo, ko kala wattuɗo hoore mum feere woni hoore, woni feereejo. Yo ɓe nodditu fow. Min ɗoo, ka ɓe noddi woo, mi noototo. Miɗo anndi kadi naa min tun. Kono goɗɗo goo si noddi ko tawata naa kamɓe, men noottaako. Et puis kadi, ko anngal feƴƴitagol on onon wonɓe ton ɓen, haadi déclaré non ɗoo, wondema Alhaji Alseni ko ɓe destitué. Alhaji Badru, ko on anndi position on e maɓɓe. Ko haɗi innen Alhaji Alseni ko destitué, ma coordination ko destitué, na en bonɓe needi, ko en annduɓe kadi sariya. E mawɓe men ɓen no ton, nelnooɓe e joɗɗin Alhaji Alseni ɓen. En nelti e maɓɓe. Mi wowlaali ɗoo ko winndi kon fof ka kaydiiri. Parce que a winndantaa goɗɗo ɓatakuru, ara janngaa ndu ka public. Hara ko goɗɗo winndanɗaa ndu. À moins que hara ko lettre ouverte. Hara ko lettre ouverte. Donc, ɗum ɗon, en accidi e maɓɓe, ɓe anndi ko ɓe winndaa ton kon. Ko kamɓe kadi nelnoo. So on yi'ii piiji buy waɗii min ni on, ko kamɓe waɗi, ko kamɓe jonni ngal teddungal ngal yiɗon ɗoo. Donc, hiɓe mari doole. Ko kamɓe waɗinoo ɗe doole ɗoo. Men winnditanii ɓe. Menen kadi ko nii ɓe noddirnoo, ɓe neli e amen. Men exécuti kadi ko ɓe wi'i kon. Menen kadi men nelti e maɓɓe parce que en yi'i waɗii problème. Donc, si enen ɗo en inni en destitui Alhaji Alseni, hara en feƴƴitoto woni goɗɗo ma ɗum, en waɗa. C'est pas le débat. Et puis association jeyaaɗo e nder Fuuta, si mo faalaa o exista, mo mari plein droit existugol. Ko enen yimɓe jamaa on anndi ko honɗum waɗata. Mi anndaa si on faamii lan seeɗa. Si en focalise ke innugol ko ma destituer en coordination, ko ma destituer en Alhaji Alseni, en perda e temps. Parce que c'est une an tola ɗo, aɗa waawi waɗde association ma on. Ko ma o exista, parce que tu as plein droit. Sariya leydi ndin e sariya ka wonɗa ton no autorise ma waɗugol. Donc min mi wawata arde fii lan monani ma, ma fii a bonni, min na mi itti. Parce que na an jeyi lan. Na coordination on jeyi fulɓe ɓen. Na ka coordination fulɓe ɓen jeya. Ko ɗum ɗon non, c'est très important ngo yimɓe ɓen faamu ɗum. Na ka coordination jeya ɗen. Ko enen jeyi coordination. Coordination on ko e men jeya. Donc e wawata innugol tant que on ɗo régulaali Fuuta régulta. Hara en sonjay woni hoore mum. Parce que c'est une association. Une simple association. Hannde ɗo focalise ɗen yo Fuuta sembu. Ka en fof men fiɓiɗen non ka tata ɗon an, a mari birkiire, miɗo mari birkiire. Kamɓe Alhaji Alseni ko birkiire ɓe jogii, fof no fota ɗon. Ko ɗon focalise to ɗen e mum. Ok. Gasi. Jooni vraiment mi weltanike on ɗo moƴƴa non, mi ronki kow ɗo ni, so yi'i onon tigi gite ɗen ɗo karaɗe woni e ɓantorde. Haray mi gaynitoray ɗo yaafo ɗon e weltanagol e communauté men wonɓe Saudi ɓen, tentini étudiantɓe ɓen. E ɓe Mi yinaane woɓɓe maɓɓe no commenta ɗo. Mi yi'i woɓɓe maɓɓe nane no commenta ɗo. Teddinii lan moƴƴa non, ɓe teddinno men moƴƴa moƴƴa non, ɓe hettanii men kadi, ɓe naɓi men ka yahetee tun fow. Teddungal ko mi yi'i ton kon, mi meeɗaa yi'ude ɗum nokku goo. Considération, ibbi ñande men hewti, haa men iwi ton, vraiment mi waawataa wowlande ittiri mum. Haray mi weltanike ɓe moƴƴa non, e torike kadi jamaa on fow kadi weltanagol ɓe duwanooɓe. E ɓerna ɓe kadi e teddungal, parce que ko ɓe woni waɗde ton kon, e ko ɓe yehi ɗaɓɓoygol ton kon, ko huunde waawaynde nafude leydi ndin fow. Hannde ɗen duwa wattande ila e wonɓe janngoyde arta ɓen, surtout wonɓe janngoyde diina ɓen. Leydi men ndin ko leydi diina. E si en heɓii wonɓe yahude ƴetta tammum on fow sifa no mi woni yiirde ɓe ton non. Ɓe heɓoya ngal ganndal ɗon, ta ɓen artu ka men tawata hay juulirde ɓe halfintaake, juulirde wootere. Tawata ɓee ɗoo ɓe huuwondirtaake. Hannde foti ka leydi men, si sariya leydi ndin no joɗɗineede, ko e taw sifa ɓe jooɗoto, tawnoree. Ɓe kañum kadi jonna avisji mun ɗin. Parce que hiɗen inni ko leydi diina won jogiɗen. Hiɗen faala éducation islamique. Donc si tawi woni ɓee ɗoo yehi heɓoywa ngal ganndal ɗoo fof, ɓe woni docteur, ɓe woni professeur, ɓe woni oustaz, ɓe arti tawi ɓe fewjudetaake, ɓe yewtidetaake, ko yimɓe waɗaaɓe sera ɗaa fanɗina, hay ka village maɓɓe, tawata ɓe halfintaake, ɓe jonetaake konngol. Haray ɓee ɗoo perdoytan mun on. Haray en fof men wallindiren, semmbinen ɓe, parce que ko yimɓe mokobaaɓe, annduɓe goɗɗum, anndi valeur aade mum. Ɓe waɗanii men ton teddungal moƴƴa, ɓe hettanii men. Si goɗɗo hettanike ma e sifa ɗen ca'e yawɗo janngugol, hiɗon anndi condition ji ɓe woni e mum on, hiɗon anndi no Makka woniri. Si ɓee ɗoo fof ɓe hettanike ma, jinndidi e ma, holli ma piiji ɗin fof, anndinii ma ka aade maɓɓe. Vraiment, mi weltino haa ka welo welo hatti ɗon. Haray miɗo tori on onon kadi yo weltano ɓe, du'anoɗon ɓe kadi. Mi weltanike ɓe moƴƴa non, mi waɗanay ɓe kadi du'a, min toroo ɓe kadi wota ɓe weddito e ngol ɗerol, ko ɗerol maɓɓe nii, nii, nii. Ɗum ɗon min yii image ji ɗin, ɗum ɗon waɗi haa e menen kadi min ɓurti pawngeede yawgol menen kadi, min tawoye ɗum ɗo, sabu ɗo o mantanto min woni. Min yii on ɓurti hay hentoyaade ton. O yehi on waɗoyi ɗo ko foti moƴƴa non. Alaa ko alaa ton. Alaa ko alaa ton e welo welo. Welo welo alaa ngo alaa ton. Ene, mi lanndo on ɗo, min ko mi ɓuri yiɗude kon fof e nder Saudi ko tati. Ko Zamzam o, e nokkuuli labaaɗi ɗin, si min ni nokkuuɗe hormorteeɗe ɗen, e no ton ka ɓeynata burust. Mi anndaa si ɓe waɗanno ñaamuɗon ɗum burust. Burust, ko nooni ɗum? Burust ko gertooɗe juɗeteeɗe, waɗee no wayi wa KFC. Mi sikki ko terle Ruwais, soit Ruwais maa ɗum Albawaaj, no, na ba, ko soit, ko quartier, mi yeggitii nde quartier on, terlen Jidda o woni. Gertooɗe ɗen ɗe weli haa non, ko gooto e gootal. Iɗe mari ko goɗɗum arroba e majje ɗon. Mi tanƴini haray ɓe okkori on ɗum, kono on yi'aano. Ma on anndaano ko kañum, ko burust ɓe wi'ata ɗe, burust. Ɗe weli moƴƴa non. Tawi El Hadj Lamine. On anndi fii tongo on ɗum du'a yawde ton. Non, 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 El Hadj Lamine no gasa ɓe aray ɗo jooni ɓe confirma si tawi han jooni on restaurant ino ɗon. Ko burust ɓe wi'ata ɗe. Ɗe weli haa ko gooto e gootal. Si a gayni ɗe ko ndiyan tu wattata ɗon. Ko woni ton ko weli kon goɗɗo waawataa lintude ɗum. Kala ko ñaamuɗaa ton, kala ko waɗɗaa ton, haray no wallin ma ɓernde nden. Zamzam on, ɗum ɗon so yehi ɗon on fubboto. Ɓay ɗum ɗon no wela on, on fubboto si ɗon faala. Pompiiji ɗin no ɗon. Awa. Ko ɗum ɗon mi mari ton ko mi ɓuri ɗum annaade. Awa, ɓe inni mawjuud, awa, ɓe anndi kamɓe ɓe faami. Wi'eteeɓe Muhammad Daaro Hamda Jallo, ɓe inni mawjuud. Han jooni no woodi on burusto ɗon. Mi anndi ɓe jonnaali on ɗum ɗon, awa, on ratii ɗon ko tiiɗi. So on sutti burus ɗon, on ƴettay avion digi ma yahon ñaamoyon burus. Ɓe mari kaccu ko haamete e hoore muuɗum. Ɓe mari di kadi. Non, non, non. Accire ni tan mi yoodo ka jemma ɗo, ma mi waalo mi hoyɗa gertooɗe no wiira. A waray mi weltike moƴƴa non ko seen ɗon ɗo, ko niɓɓi, ko ɗum waɗi. Sina ɗum e yewtay, kono mi additoyay on ɗo kañum kadi lannitoɗen nde yewtere, hara on hewto, yo Allah hewtintino e hoore jam. Yo Allah winndan baraaji kala dankinooɓe on ɓen, waɗana seena mon on e sentagol mooɗon ngol jam. Mi hiwro ɗo kañum kadi yaa Suwaybu moƴƴa non, sabu kamɓe kadi ɓe wakkilani e moƴƴa non senngo Senegaal e kala wonduɓe e maɓɓe. Haray ko e hoore ɗi haalaaji ɗo wonɗen haray e seedude, inchallah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haray on yii ɗo jooni ko enen e 007 wonno yewtude ɗo. E o yewtike ɗo, o nootike no woowiri non, e waɗi ɗo yewtere fotunde. Harira aussi, woɓɓe inni ɗo wiyetee ɗum Harira, ɓe wiyeteeɓe ɗo Mohammed Ba, o Haris mi wonani. Kono ka fewndi ɗo, jooni on tino yaade waalo yo yantuma, ko ni kañum kadi Biden e Trump. Yawno haa fow inni Biden perdi, on ti yehi waalo yiɗaani, immoyi, tawi wala wayliti nokke. Mawjuud burust fi jamii anhaa Saudiya, Yakuba Jallo wi ɗum. Awa, hada jayyid. Ta'amun uhibbuhu wa yusirruni akluhu jayyidan. On burust, miɗo yiɗi ɗum moƴƴa. Mi ñaamuno burust haa mi woni dubba. Mi woni dubba, tawi sa yiilan, ɓe innata kon dubba samina bi riyalen, tawi ko non mi wayi. Ko on burust njanɗinoo lan ɗum. Ko gooto e gootal. Min tun e baabe an wonduno. Si ɓe yehino hari ko sikki ko Ruwais wiyetenoo quartier on non, ko Ruwais ka ko, parce Ke men hari ko Albawadi mi wonno. Sento no Ruwais, ɓe addanan mi ɗe hari. Donc, c'était très bien. Ko ɗum ɗon mi ɓuri yiɗude e fewndo ka wonno ɗon kadi binde Burhan, hari restaurant ji kañum kadi ka ɓe yeyayno ruz, o maaro tawoojo haray no wayi sakkara ba ni seeɗa, riz gras. Ɗum ɗon kañum kadi ɓe waɗana ma ɗon buso e gerto seeɗa. لذيذ. أتمنى لك أن تأتي قريبا، إن شاء الله، سآتي قريبا، مشيئة الله. وإن شاء الله سنتراءى بفضل الله وأشتري لك بروست. هذا وعد. لقد وعدتني وإن شاء الله سأكون هناك وأشتري لك. Ɓee ɗoo meɗen yewtude ɗoo Ruwais fi Jidda. Justement, ko ɗum jaka mi faljaali. Mi faljaali inɗe ɗen. Ruwais, hari ko ɗon ɓe ɗum anneteno. Mi anndaa han jooni restaurant on sino ɗon. Makka kañum kadi hari Brouste goo hino wooduno. Takko Hayyal Khansa. Hayyal Khansa, hada kana hayyi. Ko ɗon kañum kadi mi yahayno mi sooda on Brouste, kañum kadi o ɗum on no pomme de terre, kañum kadi ɓe mari o pomme de terre ala ko o fry ɗum on no fry potatoes. Très bien. Laziz, mi accirni. C'est l'État de Nevada qui reste pour les résultats. Mohamed Ba, ko ɗum ɗon tun heddi. Kombo gañi Pennsylvania. Pennsylvanie, e Arizona, e ɗa kañum kadi on no Michigan. Kombo gañi ɗin ɗon. Akid fi Jidda. Ok. Aw, hayyakumullah. Wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.